Hello everyone, kumríksudung sirokong anu video sopé. Sirong ukum sok duna, jetukangkola joba apun ko mix gela ensupé émna médung. Odokké appíng kapolai. Odokké guys, sidé jetuka sém nolu appíng kabek dupé. Si jetuka sém ngo 2 bosor agot do leta guys. Supak odokké jetuka sém mítala kangkanopé jarrangkol dobong ampigalo. Ukum sok duna jetuka démla, sé joba apun sém mix gela mane ngo ensupé émna. Ne patlo kugubia bon aro mix kamang ampila. Odokké kapolai. Nolukké dumudé bíndune bín mane ngokké aipé dumudé bínna. Ampila jetuka sém iliksumílo ajo aidang nam pigalo ngo iliksupé émna médung. Aro jetuka sém okol dumud bínna bo dokké mana. Tukka kigom sin jetuka dém mane ek hopta ekbar ba duibar kan yonsumílo niyomit pé yonsumílo. Aida gamda. Odokké guys, sémupé yonsupé émílo. Annong pibat ba kan pigalo ngo ajo ko sémpé rok dém lalen gela. Mane mihin ekdom lapa gel anna kele ampila ajo ko mix gel sémpé yonsupé émna médung. Odokké pura bal fan dé lendak dumus sin mane okain pé masudak bon aro sil yenampa. Odokké sémupé yonsukal kadung. জীবনে জীবনে মৰম নিগৰে। শৰতে।